Духьа ламаз дуй, цунах хоьтту кхо. И духьа ламаз, цунах салатул аввабин олу. Салатул аввабин. Деле боьлуш болу нах буй, церан ламаз дуй олу. Баккъала и духьа ламаз дуй, оцо даже хьан дуьненан хьал хуьйцу, хьан динан хьал хийцина ца Ӏаш. Депрессехь волу стаг вуй, цуьнга, гӀенехь волу стаг вуй, цуьнга а весет до ас и ламаз де аьлла. И цуьнгахь долу маьӀна дуй, цхьана хьоле, кхечу хьоле воьрзуш вара бохуш долу маьӀна дуй. Масала, хьо депресси валахь, кхечу хьоле воьрзур ву, цунах хьуна дарба хиларе хьоле воьрзур ву. Хьоьгахь къоьлла елахь, и ламаз леладе, Дала мукъ лахь, аьттоне воьрзур ву, жим-жима, чӀогӀа ламаз ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза догӀуна, Ӏайшато боху, Делан Элчано диъ ракаӀат дора, ва Язид кхин а сов олура шен мел луъу. Уггар лахара барам, ши бисмилла ца Ӏеттахь. Уггар лахара барам. Ну, и леладе. Делан Элчано кхечу хьадисехь олу: шу Ӏуьйранна довлу заман чохь шу меженаш юй, 360 хӀуттург ю вай. Оцу 360 хӀуттург юй, оцунна тӀера сагӀа дала дезаш вай тӀаьхьа ду вайн боху. Вай Ӏуьйранна довлу заман чохь хӀора Ӏуьйранна. Даимна дӀадала ахча ца хуьлу цхьаболчаьргахь, къаьсттина. ТӀаккха Делан Элчано царна дайдо иза, муха дайдо? Аша ла илаха иллаллах алахь 360 раз, аша ла илаха олий, сагӀа, иза а сагӀа ду шуна олу. Вай вирдаш дац, иштта маьӀнигахь дехкина ду. Масала, ахь 360 раз алхьамдулиллах олий, Делан Элчано хӀун боху? Иза а сагӀа ду боху. Оцу хьайн хӀуттургаш юй, царна тӀера сагӀа деллахь боху. Иштта хьан вогӀуш Делан Элчано олу: «Ва юджзиу Ӏан залика». И массо а хьуна тӀера доккхур ду боху, ахь ши ракаӀат дахь духьа ламаз, мина духьа. Олий? И тӀера доккхур бохург хӀун ду? СагӀано хӀун до? СагӀано хьуна дарба до, хьан хьал хуьйцу, кхетий хьо? Ял ло хьуна Дала цунна дуьхьал, сагӀано даже цамгар тайо, хьал хуьйцу цо. Иштта ахь духьа ламаз дахь, оцу духьано, оцу сагӀано деш дерг дийр ду боху маьӀна ду цуьнан. То есть хьан хьал хуьйцур ду хьуна цо. Илсханан Хьаьжас аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунна. Духьа ламаз а цунах тӀехь. Ма боккха болх бу бераш аваби ламаз аьлла цо. И духьа ламаз ду цо дуьйцург. Ма боккха болх бу и аваби ламаз деш хилар аьлла. Ма боккха болх бу аьлла цо. И юьртахь цхьа стаг и деш хилар аьлла. Аллаху акбар. Юьртахь цхьа стаг и деш хилар ма боккха болх бу аьлла. Оцу везачу сийлахь волчу Дала декъал дойла вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.